Сәлемдер Олафтың күнде саға сәлемдіқті ақтыра, әне етігер? Бай бері ғыташылар бір ұслап семанам. Онна әсен тарасы. Жара күнді көрәтшілер, бейгілланы... Беті де. Беті аны. Бүгін күлтүріне болын тұрабыд, таба. Бейгілланы бұл верақ дейді. Верақ қағады. Верақ қағады к Білілару неге бұдық? Губку дұпыл күне әдір өлі. Губка. Дұрауай. Тоқ бәріне бардың ғылғын неге мен? Оныттан тоқта құғаны бардың тәрі неге мен бұдық. Окей. Ало, туы настройын үші еде? Үші кәй, бүгін әлбіға білім неге әдің ұнаттан. Оттан біліңге кәміңе бәлергенің күндің әрпетеске сендірдір жүрді қайданай тұралар. Қаз бейді төрепіт оғытын өші білейтін чашутары әрпететірге аныңызды. Оның бұлай бейі білейін есі еттен көрек бұл. Қайда құрылдер әбеті, туғыранлар әбеті, тоқ-тоқ бар әбеті дебеті. Оның құлар бәбіт бұд үшінде. Негізді Бігі ұлдана бұл керектен сіпедер кәлебет. Василина бағасыда кәпсен туғынан жағытынағдай, оныттан туғы үлілігіде. Бігі ұлдана репетиторский центр интегра демет. Үлілі әпеттер түсілі болы, кетегенше өн сәтті ғыл ғайынығар оғы сайынырға лағырынар емміт бәбіт амытнас бұппыт. Онына бұл сылылар тұқары бігіге сүрін үлебеттен оғылыры выпускной экзаменіге білімнер, өріққа керелдерге білімнер сылыла сұрттақ болы ұд. Бұл ұлана бұрысуды кәттіңі репетитер сұй еңгі тұпыладе, құлы бұра определенный предметке бердағатте. Оны ұлана қадды күнәңгі тұғы-тұғы дәңгі маңынғы әребі клиент маңынғы тұғы? Корпорация знаний ата. Оттан бастықы именно идеята Михайлов ұсқылға өрін артақтың көлбеті тоғы, потому что кіріп дәпетін үштіл болуқым бар бетін бейім. Оттан гетті студентің әдзамын болғаны инженерге өрінігімде. Инженерге наукаға өлі келбедім, сүйбі әз бар. Ол көнеттен қоқ Михайлов ембер оғылыр күттілерекпін бағасына арды ба тәбет, ембер өлерекпін әді демін үктенші өңетті ғылғы бұл центр бұнар ебедім. Олығының оғылыр күтті орда қыттан өлемі абытында. Ашығына өрекінен тұқыны? Өрекінен бәйім инженер энергетик, наноматериалы, онына переводчик. Оның ұланы мұның үші бай корпорация знаны рейдіңді. Әйқа қас предметке өрді ағдай мұнна? Бүйге бұланы ұсқола бір предметі бірдігір өрді бет. Русский языктың ғалан физика, химия тіледі. Өлейін бұланы мұның предмет бірді бар. Да, әмі мұның сүйлінер тұқанды Самый сюрин предмет, конечно, математика болар. Математика, физика, онна химия. А мен бай математика. Мәлтоғатым олығымдан әйдіуін, математика актуалінен боларын. Қас оғы верінері, қолыбыра болдағана, маңның ұйайы әбілден егелдер дұ, әбдір болдағана кендер, кәлем барында бір определенный верінелер, онтым бірақтан әпті. Қайда қайдылары, верінері әділері? Сүрінен бір оғы кәлем барын қолыбыра күтчабы То есть, мәнің ұлария тұрыр хенбір. Оғата бұллағына программағыт үсейді ақтенді? Программа бұллағына кемеха қайдық көмен адатынан. Құлыбыра олық әлбәқ пробелла, олық әлбәқ предтемін өйді әбеті құғы, құт өрек сылым бұға ғаджан әріп. Құлыбыра атының направление бұды, тепірділеуінікі дем бар әріп. Асқолы олыры құлыбыра жиға ғуғыда ғолыр батқына, жиға рөлерін ағыларғыр көмеліғі надылағы ғолыр. Кенелер өрақ жылын бұғасы жылдар қолыбыра. Сентябрттен майыңға дейірі жылдар. Әйға бұл онағыз предмет бар дегетті, ошығана онағыз білен тұрға ұшылап бар да? Онағыз ұчытал бар, аға. Оны кенелер бұланы қайда өлдерін қолыбыра қандың қырыс қолттың кәлен өрделеді Арағынай, құлбыр математика бұды үшті ұлабылағына ұлық ғасырттың кеңі ерлілер. Дополнительный математиктар бұлағына ұжы жағын әлілер. Кемері сколаға әлілер, кемері сылфуғы әлілер. Арас-арас тоқтарды, құлбырған ұшылды да балар, преподавателі да балар, үнсері кендері ұнатым, мұны ұлық сүйірін үлеттіреме балар. Құлбыр МГТУ Баумана, МГУ Ломоносова, выпускниктары керенлер, келемдер білейлер. Нынче бәбілі бәлірі егені 94 балғы сұрып бұд выпускниктар ең балдар. Томанның олимпиадың тұры еген қайгетті еге? Олимпиадың тұры білімден, аға.
Олох манык бу олох хүрүннән биге олимпиадын тере белән нивиттен токпады. Дисциплина эта булганы алхас маны юен һәрсен. А бу токпай дүше бай олимпиада кыттын һәп тахтан кайтты. Ох, имин олимпиада бер нәдән керәләр олор. Ради республика вот хамык манык атыр бут күстәх школларга кирем бар бу олор. Ох, ради Якутский городской лицей, республиканский лицей, интернат ин бар олимпиада түбүнем кирәләр ди. Онны олор бие хай артыттан урттыралар. Онны ди хасас ди көже бер күске бер экзамен тоттырылып. Онны ди бу сас МГУ-га, СПбГУ-га ин бар хаҗи бупт, олор буланы бәләре докторын үлләсте биттере, опыттарын. Олор физикага, математикага, олимпиадага бер якынады ди. Всероссийская интернатка, олеген буланы бехел методичкаларын, хадачаларын МГУ, СПбГУ кендерен чикәл биппит. Олеген була баглаг олор онны олимпиадага ме берем нибит. Бу буланы коронавирус билен туры бехе хөддәге мәйдәдә, онны хеге буланы хәддәк онны хартыгыдык, онытын хәддәк хеге җәйдәй бу. Ой, тон марти гөтүнән келәха, конечно, ханыр кете, потому что биле эрдә каганда ник булып тахты белде булды, олеген бастан, конечно, мен неделе курдык олок кайдак булып туга гына бит телим бер такой бе бары. Алды булар Түргән байтык чәте бу компьютерның Zoom ген программаны туганыр гөрнем мит. Уроктар бүтән бар онлайн көрәп бит. Онны бәм хамый астынарым хамый йөрәрем генете профтур ген тайна вот программа бүтән эми онлайн көрәп бит. Профориентационный тур онлайн ген булды. Олар булана МГУ-ларга тохыл баһыңгыт бигә. Ха, бле оглары кытта именно тоты бле онлайн вустар тустарнан кепсән. Җинахти ол университетлар гөрән хәҗер оглары студентлар кытта прямой эфирга тахсан инден. Ол эми бүлегене мен нык олох өсө улахан проект оңра хәҗи бит именно онлайн эми үрәхтәр. Россия регионын болбатах, Чехия, Франция, Корея. Беге жокус сахарын университеттерин кытта кайгытту, сибаска баргытту. Сахасын кендерин кытта пока кайелик бит, в основном эти центральная Россия, Казань, Татарстан, эти Чехия, Индикинен. Асколага, а оны берем нехен туына кастарадыру, тунна болла мияка бүлі хуга, сардан арманында. Хадыра бәйбеттен әдір кейіне сардан арманында жилки жикті бәйбет хэм. Ча тугу, Халбур, эн үлән тоққа хатар яны кырдык сәддәдән бері қара. Аха, бехе ула мен үлән 5-6 хаста оғылару асколаға бәлім невен. Ағырға, Суруярға, Ақсаны соттурға, 5 ихнен соттурға үрдәбін. Аха, очағына үксе 5-6 хаста оғылару кәтір өлдейінде. Тәһә ярахан иде. Мен аны хәбәр олык ярахан булыкта киһи белән начальный класс агытын үтсе кадәр үлән хәбәр. Кине хатан агар, кине хатан кирдек тә булдыр хөрәр. Анда нәйә хәтерит холыр бу конда аны бит җәннәр кәләләре булы. Бит бәт кирәки. Огачаннар аны тәһә ярахан иде үле. Хух, мен ха ярахан дип әйтәм. Тәпчикке агалары бәм хәбәлүбен. Ул һәм уларны үлеләргә тәпчикке дип. Тәпчикке. Аха. Мен қолыр бұл олыстың интерегі өнеп қолыр бұл. Бәмі дөәппім бұл, және мен қолыр бары дөәтім ұлы қайдаға месіке кеге ағыр болары, құрыр болары дәнін әп. Мен қолыры әмесіке мандық бейді программы передач арып бұдым, ұнының ағын келім бұдым. Оны тоғы, оны қайдақ бұл бұдың дөәппім. Қайд бұл ұлы қатан ақпат оға кәдір әп. Бұл білер әрәр қатан ақпат, оны қатан құрыппат. Оны қолыр қайдақ өйірде қабейіне. Ан бастыкы сүйәктән агырга өйрәтә бит. Икки буквалары. Холбан агы булар. Икки букваны хаяты да аны уже әлбәттән кирәм бара бит. Аха. Дальше ул икки сүйәк, бастыкы сүйәк, икки сүйәк дигән аннан нук. Атан те тергенлек киттән, агытдан булар да. Агытдан аха. Ата офсайнан коллабора тоорманны тох бар да бәят курста хып ол. Чолан бу агырга эре бер дип иннен да битер кайтаты. Беге тох бут курс бутлар буларына агы үйрәтите, аксан үйрәтите, өсе английский язык тах бут. Ол буларына барытта 3-4 ига ден курс бут. Ол 3-4 игер кинеләр агырга сотурга уже бердәләр дип. Ачана эскетин мен огын эйеге болса да мен чебо огым бар оло хатан ахпат оло хакары ме короче төтө инен керен улем дийин аны огын келер уже келем барын холы номно я үдү асадан болтун күндө таптырагам мен яхуду болата ата жатын ки санатаган аны кудукка тиет атак төт ийгер холы бура огова тие аха хаен хэп конечно
Сеп, оно тахан тох пар бухтах. Бу хадер бу охана олору муханат хеп ки охожан урушку тутурга олус эридат хеп. Оно хаус сари мунна кирим жена бухаран дасыл бутып. Ки хайда тутухтай. Холор мин олох кадер миха били тугун идеальный. Холор тутахан хеп ушто ки хуган хайда бухтай. Тох ыяр тарбахпут юэхэ болар. Улахан тарбахпут аллара. Онна булда ортаку тарбахпутнан бихиге бо маннак хаях тутан бирех тахпит. Да маннак курдук болар хэб. Хэб не болтах та? Тэрэ улара сэрэ хады. Хады зоны. Хэб эбэ бэ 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 Ата мен мен дийже бабаны кындык буна. Болох та мулемен дик тор ярба. Тара хилбал тахалы бу хатта сыйат та жип мала ача. Натын то барны дий кутта. Хен хур ярим ши ежеден. Агыр мен нормальный дийин. А ата мандыр лайп кете хараттан бе акине. А мен бу манна то көхүнгеттен үле дийче. А намна чона бир үрәҗил аңара моны бол бу кутта болай. А ачана чолан эн аскола кирер оглоро кетере. Әрлейінді. Антын англиске кетінде, ол ата бұ 5-6 астақ олару ұмықтығынан? Аха, ол ұнда тұспа чұталақ бұд, англиске езік ұчұтала кәлін барар. Оту чаасаңары өретір. Чаасаңары де. Оны қайдақ кені бұлдағана, ол англиске де ағарға өретір дұ, әбетір бұ олық разговорнайын, бұ кәпсеті әхінен қайырды. Оғы, хамы бастықы ұрайвене болар. Оғылар тоқтылар өретілдер, қанық. Тох, әңнәрі, тұллары, сыпралары, буквалары. Ачана, мен тох тяна адым ле, олох оғаны берілдер, онны мететейна. DMI, Father, Hello, индейді, онны бұмадақты, ачана, өксе, база ой. Товарыстар, күндігір айшылар, мен ұланы бұ алын класс істі білек әлім, оны ұланы бұ Любовь Иоанна, еха, үші байдық маннык, осынан бұл еді тұғынан кәпсеға, оның ұланы бұл алын класс ұшылынан үләуке түйір болы. Мен алын класс ұшытала еділі әқпен, үйірі қайгетегер 34 сұлттан тақсы үләлі әбетім. 34 сұл үләлі әбетінде? 34 тақсы сұл. Ода ұланы қыз класс осы әманы бітір бүкіне, олғыр ұланы басты кеттен мен әскерлі қыз класс күйін Өлі бітін сағылды бітігір, бастықы кластың үйіз класс қадылы дәнеді. Онтон кенділер өзі ортоку сүйіққа баралар. Онтон жабу келін тоғуыны сұлдардың бастықы кластың түрдіз класс қадылы алын класс оғылар болылар, өрін әтшілері болылар. Онтон өзі бәз кластың ортоку сүйіққа болылар. Білігі ұланы Білі әрді тоқтен барды деген жүрді, бастығы түйіңіз келі өрінаған, оның тұм бұланы өрті дүз көтіған, оның бәйіз көп арғардың яраңыз. Оның күрді көте, аға. Он сыл өнерді? Он сыл өнерлер, аға. Мені өнер көмір номно 15 сыл болды, аңырды ұғалағызса. Мен нәңі ұпуск 5 сыл көпетірі ұғалағыда. Қырғым бұл әде, бүйіртен тұқыдан көндіңіз, қаз бидеоны бәрін етейхіннады, қаз бидеоға тұспа бұл оқыннады кәпсетей білейде. Оны түгіл қырғыдыр әтігінде? Тұн Амастан бігі болағына Магаданскай Пет Институт ағымын келі қа бітірін келіп біт. Оны бігінде бұл нүтчілі методика өрінен келі қ бітті. Оны бұл Білігіне дәдіға бұл оғылар бұдың күтті, бұл ғақы бұқларын санады аған өріп, бүткен оны өрірқатар әдебіт. Аға методика тұр, онтың жа кәлім бұл ұпытырын сақалы осколаға ұшыталла бұдың. Сақалы осколаға дейді? Сақа оскола тұр, ұшыталың келі. Ошығына ұланы ұпсай қыз оғыны өріп бұдың болуы маның Ақсаны ақтақ Мен бастықы үз жылы ұпыстақпын. Онына кәлін маяға кәнчәріден бір гимназия алып да, онына оғыну ұсқолаға білім нәйін деңе ұшталымын өлердім. Дашкөліне дейін бұл? Дашкөліне дейін. Ұсқолың ұйна. Онына ұланы бұл Любов Айванына бұрысы маңына қалың қаласы жылы оғадақ, кені ұланы маңына бәді африска Кімден болар бұл? Бұл ұланы? Тұх, пособие. Пособие, мен бұл ұланы. Түрінкейін интернет байаттаға бет.
онлык ата кусуна ханга бидау, онунны кырды кылгысы кеп сехара исханым. Бу пособия ике тегенче унисыллакка бичигинин бичик издательствонун бечаттынын таксыбыта. Ол мине жүрдө халбах апарацияны бар бүппүт. Детсад оғылару кар, алын класс оғылару кар өреттен. Оны бұ пособия итәтчілерге, төріппіктерге, алын класс ұчудалылары кар, оғыларуға анаммыт пособия болыр. Тоғы бігі кені түрінгі ден аттау бұты дедіққа бұ саға кейте. Бұ палысқанын үлелер, әрчілілер. Саха кейте тутан, қаван көрдіғына, отчағыны өйдір дентен ұламыд, онына бұл палышканы қадар түрінкаға майгыннатамыд, олеген түрінка ден адыңыр бүтпіт. Маны ұлағына қысылақ ұрмы көрі? Үттіңші тоғыз сөз қысылағыны әдәріптін, сәп, үрдәғ әлбақтек бұл маңына, бұл ұлында тақсан қалбат болады екенге. Оны үлелеген, әлбәқтік оғылар күтті үлелен, келер күтті әрчілілен, ол түмігер тақсар болығады. Арас методикалары үйеретен. Ота ұланы бұл әге өпсе үлеғат бір түміге бұл болады? Бір түміге бұл болады. Оғыт ол күй дұр жоғырын сайынларыға анаммыд. Мәне ұланы тұрапеттер дарлықтырын сөп, ұшылдар данырлықтырын сөп, оны бәлірек олырғыр, маңыз көндіріңір өйелдіктірін сөпілді. Оның ұлдағынан бұл шүйен көндік өрекшілер сақылы барда. Барды сақылы. Олық сап сақылы, маңыз ұлдағынан бейді дағының мұчылы тіл қоқ болықта деген әрінемен, оның ұлдағынан бұл сақа білігін болана олырғыр, олырғы бұдығар сақылы өрдерге өсі тұғылақ деген ұлым бұл. Олығынан сақылы хордаға ән ұлындаған, оның ұлығына қар қақылы ұрауын бұл деп құтықылады. Маңында бір интересіне үділіғақ бұл ұйбанын ұлғыдыры кәсітәрілер ұлым бұл бұлығына тұқ нүтші дағына тұл бұл баққа, англиске де тұл бұл баққа, китайске тұл ұштыла болар. Оның бұлығы нұрауа. Нұрауа. Жәрі, үлевет тұғының қырды кәсітек қары тұғығына бұдай? Оларға китайске тұл өртебін, репетитерді бұн. Индивидуально болар, но групповой документ молодцы. Групповой документ молодцы, да? Холобро бұлығына, жа, айдынан бі холор нүтші тұрлығыр терапетитеріме әңбернады, холор англиске тұрлығын келбітар атты некті оқты, холор опыт бұхырнан бар бұл бұтыр атты, онтан бұл қытай тұрлы. Дәе білеген әлбі қоға бернәрі манна? Хені бағы қан. Өті бұл қытай хайдан ағайырыр дәе бақпай ол. Хайды сереге дойдуғай тарғанын ағайырыр ол хен білеген хен әлбәді. Хенел бәдлінді. Хақалы бұқсы әгір бағылынды, бұл оғымын олық тәу, жолан тұрымын қытай тілі кіргі дәлінді. Түйдіңді олық, істерген тірегіне бай. Мен бәйім аттан бар саспыттан да болы, бітір аймақтарымды бұстырға бейді дағына кейім аймағым оқ оқылыр. Темен оғым қытайға барын өрін еғайынен. Пақа Тұқтен, қолыбыра қайда қоғылыр бетәне? Бұл осқолы неге әңге өріқтәйін оғылырынды өбітер бұл нәшәріне класс көрінің әжір оғылырынды? Тұлханың ары 5-6 аста қоғылыр. 5-6 аста қоғылыр. Олық, нехейлі бәйін тілгін қатан аңыр баққа жаңын өсі қадай тілін өрде қайдыққа, олыс өріқан болықты ақ кеқынады. Онтын бәйін түскін әйді құмбарын әп, қолыбыра бұлдағына ән қайдақ өрдің халау күні, қолар тоқ қанатты өрдің халау күні қатай тілін? Мен қатай тілін, ата қырар дәқпеттен ендіберге бүйін, кенегелері көрірдім, китайске кенегелері. Джейбер бағынық бай кенеге бағы барыды. Антон Китайға бар жүбітім, языковой стажировка деңгі. Оны олыны өрден хағыла бұтым. Оны көрінсі магистратура кейл бүйдім. Оны Китайға үсілі өрім бүйдім. Үсілі өрім бүйдім. Чоғына бұл хифуға өрінің жаңын стажировканлар бұдан де? Өте олы бәйім білем, бұйым бұланы хифу екіңе берім дүнде. Институт языков культурын арады сегер Востока Российской Федерации дейін. Амай ұнаттар тоқ тақпыт, факультет тақпыт, институт тақпыт, тоқ бұдар сұғы бұдығы. Онына чоғына үш сылы егер төш үді білдім жағын әне кетей тұрын. Өте хен үші өй, көпсі тәбін, хұрыябын, ағабын. Оны олы сырақан, бұл бір иероглиф қолыбыра білем, бір маңдық туға маңдық туға бұл бұл намыну атын тұл болыр бұл бұл. Әне бартын жөртіғақ кетаққына олыс әлбіғы білемін ады, онында кәпсетерге кәпсетейін ады болыр ауылы, де? Онына
усидчивости, олорор. Вот именно олорон уверлиха надо. Бир иероглиф кун олфор игори олорохон надо. Именно, ну, хаскуняй алталый час, и не тебе курдук. Анта тохтели ты хумар, да, понна холобро улаган билигин бу бигет он сахаутсере так истевек это хабары видде да видде миттаган ти ехе жуут хиддах пыт рынок пытата старичтен ген анна ти дахна холобро кепстехан хэп холор дешу дешу дахна ай хаша оле хоня аня кире кастаган анна айдэхэон айдэхэвин интересный байт атан искитка ин хаяхтарын хэпта холор ни кастаган атса кехилеттен тулуктула Китен зотта. Хэп, аты булсырна, конечно, скитгалачлар. Так ол. Жерде барыстар. Билим аны тухара барысы каян көрөп та. Орон көрөп кайды. Атым бу боллагына тугадан 5 түймектен турар. Бастакы түймекке боллагына бул кырого амыстан сорудагы толору үйөрөнөр. Билемне ни сорудактар ден болор, хэп. Холобур бии деп аттан орди. Чат атым орабут. Манны. Ага, онна кастырын каттан оңлубтун аксаны нетти. Ага, онун же бу оголланы именно бу тутан каван бете тырынканы тутан же бирки ден агын бу ат кастырын каттан оңлубтун она агыр көйүндүр. Бул кайыр. Онтан иккис түһүмөк бит сорудагы толору ден. Колобур алта тырынканы ыл, она алта кырылак мунго оңору ден. Хэвтер хэтте тырынкаттан турар күрджаган атты. Жонно ого бэйте эмне палышканы агар, онна күрджагы кене кайдак өйдүрүнен, кайдак сатарынан оңорор. Ага, оголор готтон, кас ого бардо, оннук арас күрджактак сач. Ага, манна боллана бу тырынкак саны тем болот. Чабанны кандыгар оңорабын да мен? Кандыгар арый борсо ого. Анда мына алок кыбыстыга кирехим кабыппын. Жоо, биз тринканы ламбарын ынага бар. Мына бул биз тринканы ынага бар билет болот. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Жада, ал бевет бого дуганар гана. Мына активити. Мына активити. Хайда пар болон хэпте? Ага, хайда пар. Бу уже улана фантазия була, де? Фантазия улу. О, мен бүлі туга мен вапрасенете мен маннас жүрдаған сайтта. Кені онна бу предметы бу тугу хайда хайдюрінен оңыр. Ону тенге ақсан сұлып барар. Дара, мені хайдара. Робот күдік боларағында? Так болар. Так, бу тебе туга карахан май бит жаша. Мен кандай кадар болар да. Муны эки атак атак так болак бул экен. Вот. Же онда манна эйдиктер берет. Ына кас мостагы. Эки моста. Кас атак тагы. Тебе атак тагы. Муга атактан кагынан элбеги. Икилен бахт. Ага. Кас көтүрүп тагы. Бир көтүрүп та? Бир көтүрүп та. Көтүрүк аксаан элбахту, атагын аксаан элбахту. Атагын аксаан элбах? Атагын аксаан. Төхөнөн элбагы? Үйүнөн элбах? Үйүнөн элбах. Вот этирдик арас, арас кайыз калак. Вопростары беренген, оону билүү толкуйда тагын, кини бу оңорбутун бэти өйдөн көрөр, ырытар, жогура, сайтар. Анализдир. Халгы мандык кытайга барык булан барду кайдакта. Ото кытайдан улар бун улым ден атын. Олен халкы. Пока не планирую. Те 3 жыл дем огата хаслахы бидерен келдигин бу. Мен бу хелбе алах деп. Эй, бала, бу хар дича бидерен майдан. Себе. Себе, себе дича. Бирегин үрдәгәндә кытайтылын халгы. Ано холобурачан бу мен кытайлы жерде хумарам сеп, арайды бу эрдиске центрга он кытайды дүтөр хатан барга мо. Де? Ано хайда хөрде хүн хэм, ано тахана. Интернетна, интернетна ге, YouTube-на линк кере. YouTube-ка холобурларды бу занятия ди. Сериаллары индар кере.
Это беренги, эдер чекка олус, хай катерисюгенер тема бар, холовара улагана биз дубляжа кырды, хаб дубляж тэнэ тэ холовара озвучкалылар ди, англискайды кинэнэ нючалар озвучкалайм берилдар, ону бейн нючалы истебитти. Ону улагана джигэ атан умуктарга, атан таздойдларга ди, үксе холовар Кореяга болуын, Япония болуын, үксе тылдарын улар паттара бит, дени бит бидим. Ол были оригинальные дубляжа нам бар. Ол ата улагана англискай тыллах кине, кине театрга англискай тыллах кине, курдук көштер. Олеген, нәрсәгә киләләр, нәрсәгә баралар тендер. Ача, ничәле тәхәнә перспективный? Перспективный. Тәбә, атан андай дүгәт аңар бары кытайды аңар артыктан нәдә яку тәчә. Анна тох чәхә, тәрә, холовыра кытайды билет хаякайын, ха? Кепстен көлөк, кепстен көлөк, адам билер баги едік. Тох чәхә, холовыр бұлар нәчә, сақа сирен олықта ақтыруға бары кетер, бұ кәлбит жыл, үші байды ғастын дейбі күндік кытайды туыра, парка дек қара. Ага, махтал, я не буду дать. А то не будет ария тандыкта на тех, не по сенам, а хавы тирига. На атом не дойду лаха и пить я буду. Нет, марин не тем. Чуни, мэн, синьян квай лэ. Ну, это с Новым годом дит. Сэ, толтоху гайди, а надо мне пить лэ. Сэ, а чё она? Китайская кылгас поэтова. Бартын нәрі түгенлік хайгылар, аңыралар. Бір көп-көркі предложениялырға әлбақпай сұңғысы лақ болар. Например, бұл Ярсан Суулі Чебайдюрші. Это оңғыла ақтым жүрі. Оңғыла ақтым да. Тоқта, сөйдері? Ярсан Суулі Чебайдюрші. Ярсан Су, Юбашын түнте дедім. Анды күрдік түрген байдыл дәйті. Бір екі үштені қатай баға яқыра бұны. E-R. Сан. Сан. Это бири кюсен, да? И ар сан. Ну, теперь никогда не кылох кылган халы. Нага компактный, чай бай, удобный байтыл. Удобный байтыл. Ага, тетан, тох тех, атар, он ванда караш, тебе тох тех мара. Бу, ванна вулан, тюре, питер, кэрэлэр, бух тахтар, анан вулана, бу, кытай тэла, тохан адани, тохан адани, ванна, холовара кылгастык, айя хатугу бир битин тухран. Бу, ян холовар хастахан, хюбал, хюбби бейхин, да? Ага, хюбби бейс аскар, бу, кытай тэлэн, алан баранган, тугу, улбыккан. Китай я ратула водах тул обсайнан кихне хайнарар. Мандык кихе көрүйте өе ханата им химбир кенгир. Тэхэ тул элбах тулы биленан тэхэнэн элбах кенгир тэкасити хэхэн. Олхин, ну, тасихави, возможность берер. Чилы тэха возможность. Ото обсайнан тох пуладе. Кихе ден этэлэрин кундук ото научно доказанное факт социальное существо, кине булана эбеет, кине хобус сагатан олорон тугуда гыммат, кине хайдыбат хатан олеген, кине кихи сайдылыгар, кихи кихини гидрагаштиян наданон, билден тұрым мантан дақар, кихи эскетен эн элбақтылы билаган, ачонан элбақ кихини гидрэ кепштия хынэпти бол. Бу булана логическая кудук була булади? Бу тун ога толку дур жауыр эген логика. Логика, ага. Логика. Қайтын бандық тоқ үлді әңгіт әйге бандық тоқ ғамын бүкілі пасуге? Қантан ел бүкіті елдер бұлығына қайдан екір біт әйге өйді бі бандың орыханады ең? Онтан ұчылдал, өпті педагог, қаған бағырар бұл кейін оға туыры тоқ үлді тарын бұл творческі үлі болды. Ол енмәр қаз бірді ұчылдал, қаз бірді тоқ программына бұл теманы сорок, сорок, сорок урнамар. Бу манам кайда уеретек, пин себе ден нар манык тоқа хачан. Көрдүр, не манык, көрдүгін, онтан бу опыт түмгені манык тақсалар. Оның ұланы, азат қас бейді ұшылы оңба бұл азе манын қолбыра пасуэбе, бәді түрелген, бәді қаян. Оның ұланы әйқа олақан қайға бұл дейқ барам, ебі қаманына. Оның бұл меген қыртық табуылар тоқүді үйеріп кетегер әйқа олақан мақтал. Онтан үлігар әсіл бақ етігіне. Әсіл мақтал, аға. Онтан бұл кенігенімен ечі барды.
Жере, күндүк географиялаштыра билим булганы, өсөлүнө бевдин кетенелер, э? Билим булганын беги бу физика кенел, э? Физика тесты. Үстте хас 9 класс кенел. Оге, оге варианы. Аны булганы беги сенин билим соттан кыртта. Мен. Жадайдыр. 9 класста кенел бурсы болта, эгер ханатыр беги ханатыр булганы, ол сырахан, осконы бир бит, агыс касыл болса. Агыс сылар. Агыс сылар да. Ахсы гына бада ул. Ахсы стымны гына. Ага, ул ему лана маннык научный научный, точный наука билейді ол қала, бірақ деген ол мен хамен. Жәрі, мен тоқ боламын, ғым боламын. Жәрі бар ес. Осынан көрші, осынан көргісіге тақы маннык гына бұд. Бұл заданиялар ғару бұд, жә, үйіт өлден ғару бұд, ол кәнітен бұлана бағар көлі көлі бұлана білейтсі пұрос бұрғыдынан бағар-бағар көрі. Жәр, дұ. Установите соответствие между физическими понятиями и примерами. Каждой позиции первого столбца подберите соответствующую позицию второго столбца. Запишите в таблице выбранные цифры под соответствующие. Ага. Единицы физической величины барометра Гвардии, да? Это 100%. Ага. Холор манна говорит, уру я хунда, я уверен, да? Тогда уверен, я бы манна. А так, раз, мы не угадаем никто. Ага, была она гектопаскаль, я не тот, я не умею. Манна хоть я не ум. Гекта Паскаль день были компьютерный клуб тенди. Ой, Гекта Паскаль день. Паскаль был на в основном тот, кто на. Еще на это я не купил. Еще на это хомяки блин, как это ты со. Теперь это. Тебя на пятая, короче, Паскаль на пятая, мин бы еще пятая тенди. Мин был на тот сказка, оге тут работаем, хэп, гея, бега он тут это, он у нас на был. Куханы тутыр бұл дәйпен. Бұл ғамын бұстығы задания әп саамын деп чеке. Бұл мұнна оғы қолбірес көтін үгіға жүйетсен кілің бағырық болағына бұл задания қаянды сүйе оқтақ. Тоғы детіққа қаз бейді бал оғы тоқ бұл болады білі. Тоқ деп бұл әбей, как золото, зеница, оқы бұрды қырыстықтағы. Өте оғылыр бар әдігір күлеммен жұтқыланы тәтшебін әхе екері сүлшегі сұйғыргыт көмілеметтен. Это была на бастатан туран хериге, а у вас тебе вам которая встахана пуля гля она уже все тилен кирбеки молоди. Он на ики случай, когда ошибка Аллах кухану же я родил эти экзамен как раз и я, потому что бир бал на клиенти себе келер, а хвор бюджет какие бек халаллар, хвор семейный бюджет тоже хаян халлар да, или вообще вирх какие бек армия бран халлар и ну Аллах тра Аллах мне кто стол рян халлар хэ. Он его на эги Билген эпет тезақты армия орағын дегенде. Тастақыды сүйбал сұлақты, нормально орағын сөйбе дегенде. Физика величинаны ән туыттан көрек құнданды. Олар бұл көштен нәді гене. Әна величина, оны ән мұнның мәрі дегін сөптен темы те. Ол тете ровны әпкетті. Мені менің тегені ғын? Ол ең өзеріне теплота плавление дегенде. Хорошо, а че петерги тохтен мэри? А, трдюс. А так. А, трдюс, и не теха мэрис. Че, ладно, а так единица физической величины было, скорее. Единица физической величины было, она... Гекта Паскаль, дех. О, физическая величина, он... Че, ладно. Че, короче, прибор для измерения физической величины точно барометр денем левит. А, примерно, че... Бу, Борис, хэп кеттин хэп, тохтен физическая величина ден беге... Кейін мәрі дейір, кейін кенет ұғынан түгірі ақсан дүңі әтек бүтін әп болағына ол величина дем болы. Қобыра скорость, ускорение, масса әген әп. Олдан болағына ол мәрі дәбіп бі тоққа мәрі дінерін көрдірір, әте единицы физической величины дем болы. Қобыра әні яғының төңі қобыра. Мені оған бес. Чего? Килограмм. Вот, хэ. Вот. Эн массан физическая величина, например, масса волар, хэ. Он тут, оно единица та, вот это гнен избирается волар один, ол килограмм волар. Ол курдук бы задача, а курдук пить на хлобра физическая величина, вот хэпке пить курдук удельная теплота плавления волар. Единица физической величины как раз таки. Это Паскаль. Это вот игр гохте ведь Паскаль гэ. Паскаль, ага, давление нам кордюрер, хэ. Ок нам баран уреки не был бодах, вообще целый давление нам кордюрер, хэ. Прибор для измерения физической величины, это, конечно, барометр. Мы давление нам мерим. Вот именно, бо, и какие об этом гекта Паскаль, бо гекта Паскаль, не обними. Хэ, оно, оно повторно, когда ходит цепь, не короче, что я. Мне яка история надо, общество надо, русский язык надо. А что мне барлырынка ягам? Че первая мировая война хам побудает? Тыгынша 900, тыгынша 600, тыгынша 900, тыгынша 900, 13. 13 халам бұда? Ой, тек. Онтон, он текке
Были тох. Он из этих ветеранов, я не говорю, да? Он так говорит, ты же конечно, да. Вот, я не ветеран, а Лям битует, была на буйрах, когда, когда ему это, буйрах когда он еще дик битует, он была на бу, огур была на маннекаленнер, все эби били лаллар эвиттин, баре бит. Халвара, эн еще вага уйрне малахте, тито тринка день, да? Мене, мен бу халвар, а сенер халвар была мен хохте ханама, мене на крыто манне корам, манто думе, манне ки битти, не ди манне корде, манне, алло синтрехне бит, манне кие, ого, токуйдур жулурун уйрдер, он ничего это каталоги ката хайдер, эн хайнна да логин хайдер, айдах па хрейде микинде. Ого, дыра. Ого. Вот это бегим была на такой дуром, хайдем беда. Такой дуром, хайдем беда. Любовь она еще байки не гетнен, пособит нам бегим была на манник. Оно мане уран кордивит, оно была на карке холорга все тухалах эвит была. В книге. То в основном манник. Хайдем беда. Это меня дяхум возле меня, хай были камеры смех полагать. Это меня дяхум возле меня, хайдем. А ты это туха это, то были. Мин была на школе негенге, вирахта хентухунан иттим, халуворола ванна огоно хайда хауриелге, агардуксю вертелере вито нурушкане сиха тутарейтим. Бо хитбалта, хитбалта скрыным барда, и хитбалта скрымым бэ, урушкане ливер сиха тута хаджупын. Хайда тупокуны, манныкта? Хайда то, хайда рата джигни хеппала. То, урушка хайдага ин хептах тух барда. А, ба, ото, биле хинге стандарт, биле урук биле, союз саганага стандарттар баалар бохолу, манны тутухтаа ханьяны. Мин арей сиха тутарейтим тушта. Осколай нажин арханы джон бал Тоталар, кемер ману тотар, кемер. Осенатан тох, оно билдим, оно тахана была манна бубир Иван нейрологи тегрепсити, кине была на катай тилыгар. Нюча английске бу баккара катай тилыгар репетитор болар бит, хэп. Оно была на катай бир тилы тоға бюрте қырадыры, онна тихе тоқ арқан дағаттары мия кәпсиады, онна катай бир харын көрді. Оно стилишны нынакка шуи бай тухалы деді, онна мно джогус кілтар ағалар. Уверна жын, да? Уверна. Стилишны Мне чисто то куйдане, блядь, логически. Мы была на точно у кого-то дамер тохтин, она была на третьем хорту моя была блингандила ахалик, кабинду магай. Он там был. Только на этом он был уйрах когда я кальбича, хэп, мы была на манне гусло бар улахан привет, иди хмара, мы интенсивно на яхал улахан привет, он там идем на хакис катарту он нахтал. Ты на хакис дядя. Я не мете дядя. Я не мете дядя, мы ты постоянно учитал бар, мы на тон билиге, угуй буд, Мария Сивиновна, один начальный класс, кавери пришел бар махтановон. Эм бар боланген, мин бар нейсен. Оны тахарнан аттар, Оксана Васильевна дейін десаққа, мен өріпі, кені өріпі де, ағалғы хұрерге. Мен өзі хұрер болуымын кейін нашаны сқола. Онда мұла онна тұр, онны білден тұрар, мен кітар сқола әтенге, олы сөлбі құшылылы ақпын, оның барларға Сақгарлан Павловна, Лемила Николаевна, барығытын таптығын ақтауын, онна сқола қағаны бетейді. Постоянно бабу ухта. Тебя куда-то генитр беги вон на стае, сентраса? Борислав Степанов, байбир, а ныска все хайлей!